Hello, nyob zoo. Neb ua tsi? Neb tseem noj mov los? Es nyab, koj tau ntsog ha? Neb twb los hauv txaj los? Koj tau nrog Kaj Siab Xyooj tham na? Tsov es nws hu tuaj es nws quaj quaj es no, koj sim hu nrog nws tham seb yog muaj tsi os. Nws quaj li ncia li ncia, koj hu nrog nws tham seb muaj tsi, nrog nws tham tas li ces koj hu kuv. Kuv pom nws tso tias tim tod nws quaj tod kuv twb xav nws ua cas nws tsis teb kuv ces kuv xav ntshe nws, nws tias nws tus tim tod raug npe kuv xav ntshe nws lam ua khiv no, kuv mam hu pab. Hais niam qhov tso video no. Nws tso, kuv saib nws tso tau hnub no. Tsis yog hnub no los? Tsis yog, nws tso zoo nkaus, saib. Neb kam dag. Ab tsi, kuv tsis dag os. Ua cas muaj sawv xav li ntawd na. Nws daim video ntawd twb tau yog, cas nws twb lwm. Los, koj hu nrog Kaj Siab Xyooj yog nws quaj tsi os? Ntawd na. Ntawd os. Me, cas kuv twb hu Kaj Siab Xyooj tsis teb li as. Kuv twb hu tom Fev tom uas es rau nws tib si cas nws tsis teb as. Me, ces koj lam dag me, ces koj lam dag, koj dag sawv tas ces koj tsis tau dag kuv, koj dag kuv, kuv paub tas. Koj tsis zoo mas yog nws tu siab mus koj hais koj neb tsum thaij tso tim tod. Koj lam dag kuv me, kuv twb paub. Muaj sawv kawm tias, muaj sawv qhia kuv tias koj dag. No, es koj hu tsis tau Kaj Siab Xyooj li los? Ob, npau suav cas koj yuav kawm cauv es koj tseem pab nyab thiab na. Neb mus pom. Yog, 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 npau suav es kawm tiav kawm cauv. Tsis yog neb pom kuv. Es hais tsis, es twb lub plaub hlis twb yuav tag es twb tsis tau dag nyab li, kuv xav tias puas tab kuv mus pom Kub Hawj daim video na. Es txog hnub dag na, Kub dag rau Tas Taj thiab Has Nas thiab Kub ib tug phooj ywg na. Es Kub dag yam kuv dag na ces kuv xav tias, o, no lub plaub hlis twb yuav tag tshuav nyab, kuv sim hu nyab saib nyab puas ntseeg os. Kuv tau pom ntseeg koj rau qhov kuv pom neb daim khiv nws quaj quaj thiab ces kuv xav tias ntshe yog cas los tab sis mas daim khiv nws mas tau kuv ho tsis sawv ntseeg no nws quaj quaj sis tsaub suab los zem na, tsaub suab es tsaub nkauj tu siab sis lawv muaj li ces na ces nws quaj tab sis kuv nws hais qhov tias nws nyuam qhuav los ua nws tus tim tod nrov no tiam sis yuav muaj npe no kuv xav li cas yog nws quaj rau qhov no kuv thiaj li, ces kuv thiaj tsis sawv ntseeg. Kuv twb tsis tau pom nws daim TikTok li os nyab, kuv lam dag koj xwb os. Tiag tiag no mas kuv twb xav kom koj hu kom tau nws, neb tham nws mam li tias ua, kuv twb tsis tau nrog niam laus tham ne. Cas kuv hu nws tham teb kuv thiab.